Azul fell-akent a yessetma, i tikkelt nniḍen, anṣuf yes-went ar la chaîne-agi n teqbaylit, Gâteau Firouz et Plat, neɣ tiẓidanin n yemma ɛzizen, aṭas iwumi d-yeɛǧeb yisem-agi. Ssarameɣ bxir akk i tellamt. Ass-agi ad nexdem la confiture s lexrif. Donc, d la recette i yelhan ayendin, yiwet trumit i yi-tt-id-yennan, s-iniɣ tanemmirt. La recette-agi tzemremt ad tkonservimt la confiture-agi aseggas, ur t-yettaɣ kra, daxel les pots, neɣ daxel tbellarin. Donc, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Nesɛa dagi kilu lexrif, nettoyiɣ-tent, ssardeɣ-tent bien. Xtiremt tid yeggwan. Ur sexdamemt ara daɣ iḥbuben, ilaq d lexrif ad yegg bien. Donc, nettoyiɣ-tent. Ǧǧiɣ-d dagi yiwet kan, ad kent-id-mleɣ amek. Donc, kkseɣ-as-d wagi, qeḍmir-agi, ad s-neqqar. Ad s-nernu ad s-nekkes wagi. Ad tent-negzem akka d timecṭuḥin. Donc, kilu lexrif. Sɛiɣ dagi 700 grammes n sskeṛ, 700 grammes n sskeṛ. Donc, tagi tettawi kilu, sneqseɣ-d deg-s lkas d uzgen n sskeṛ i d-sneqseɣ deg-s. A wid ur nesɛi ara lmizan. Donc, kkseɣ-d deg-s lkas d uzgen n sskeṛ. Yeffeɣ-d 700 grammes. Dagi sɛiɣ le jus lqareṣ, snat tqersin. Le jus n snat tqersin. Voilà, donc, ad nkumaṣi ad s-nesmir le jus-nni. Le jus n snat tqersin. Ad s-nernu ad s-nesmir 700 grammes n sskeṛ. Donc, ad t-nerwi. Ad nessekcem akk sskeṛ-agi daxel. Voilà. Donc, dagi ad nerfed papier film, ad t-nɣumm yes, ad t-neǧǧ iḍ kamel daxel deg ufrijidir. Donc, ur t-nxeddem ara ass-agi, mačči ass-agi ad t-nsew, iwakken ad d-issufeɣ akk le jus-nni-ines. Donc, ad t-neǧǧ iḍ kamel daxel deg ufrijidir, azekka ad d-nuɣal ad t-nkemmel. Voilà, yessetma, donc, akken i kent-id-nniɣ, ad yeqqim iḍ kamel daxel deg ufrigu. Donc, kkseɣ-t-id. Akken i tettwalimt, iserreḥ-d akk le jus-ines, aman akk iserreḥ-asen. Donc, d l'acide akked la pectine-nni i ixeddmen akkagi, la gélification. Donc, la pectine-agi s lqareṣ-nni tserreḥ-d akk i waman-nni. La pectine, nettaf-itt deg waṭas n lfakyat, surtout nesɛa ččina, tesɛa-tt s waṭas, nesɛa lqareṣ, nesɛa tteffaḥ, yesɛa-tt s waṭas daɣen. La pectine-agi, d tagi i yettɛawanen la gélification les confitures. Tettarra la confiture tejmed. Voilà, donc ad tt-nesserkem. Heggaɣ-d dagi tamermiṭ. Donc, ad d-awiɣ taɣenǧawt. Ad tt-nerr ɣef lgaz, ad d-terkem. Ur s-rennumt ara aman, tiqqit n waman ur s-rennumt ara. Voilà, donc ad tt-rreɣ ɣef lgaz, ad d-twalimt après amek. Voilà, donc akken tettwalimt, ceɛleɣ-as i lgaz s leɛqel. Donc ad d-yerkem, tenɛas dagi, ad d-yerkem tarkimt tamezwarut, d ayen ad s-nesnes. Ad d-yerkem tikkelt kan, ad s-nesnes, ad t-nerr daxel uḍebsi, ad s-nxemmem papier film, Ad t-neǧǧ daɣen deg ufrijidir iḍ kamel, ama d azekka ara t-nexdem, ara t-nkemmel. Donc akken i kent-id-nniɣ, ur s-nerni ara aman, d aman i yessexṣaren la confiture. Donc akken i teẓramt, tiqit n waman ur s-tt-rniɣ ara. Ad yegg juste deg le jus-agi-ines dayen. Akken i d-qqarent diɣ, akken i t-nxeddem zik la confiture, nettaǧǧa-t 4 swayeɛ yerkem. Donc ur yuḥwaǧ ara ad yerkem 4 swayeɛ, ad yerkem azgen n ssaɛa dayen. Yerna akken i kent-id-nniɣ, ad tkunserviḍ aseggas, ur t-yettaɣ kra. Donc après ad kent-id-iniɣ amek ara tkunservimt. Voilà, donc akken tettwalimt, yekkumaṣi yerkem-d. Donc dagi ad s-nesnes i lgaz, ad yerkem juste tikkelt, ad s-nesnes i lgaz, ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Ad d-uɣaleɣ ad kent-id-iniɣ amek ara nkemmel. Voilà, donc melmi terkem la confiture-nni tikkelt dayen, ad tt-id-nekkes, ad tt-neǧǧ ad tismiḍ. Donc melmi semmḍet, ad d-naf papier film, ad tt-nɣumm yes. Voilà, donc i tikkelt nniḍen ad tt-nger ar ufrijidir, ad tt-ness diɣen i tikkelt nniḍen daxel deg ufrigu, alamma d azekka-nni ad d-nekker ad tt-nesseww. Voilà, yesma, donc melmi i iɛedda yiḍ fell-as, yensa deg ufrijidir, ad t-id-nekkes azekka-nni, ad t-nesserkem, ad s-necɛel i lgaz s leɛqel, ad t-neǧǧ ad yerkem. Donc dagi ad t-miksiɣ. Ansi ad t-nmiksi. Voilà, donc dayen miksiɣ-t. Donc nekk ǧǧiɣ-as-d les petits morceaux. Ḥemmleɣ-t ad d-teddun akka deg la confiture. Donc ma tebɣamt ad tmiksimt akkit, miksimt-t. Voilà, ad t-neǧǧ akkagi ad yerkem. Ɣ-iṭṭef waḥed nneṣ n ssaɛa akkenni lweqt. Après ad kent-id-iniɣ exact acḥal. Donc, am twalamt, yenqes le jus-agi, yuɣal d la confiture. Ad t-neǧǧ après ad s-nesnes, ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Ad d-uɣaleɣ ad teẓremt amek i d-yeffeɣ. Voilà, yesma, akken tettwalimt, la confiture n lexrif dayen tewjed. Donc, tewwi-yi azgen n ssaɛa i d-ssewweɣ. Tettumt ara kan, de temps en temps ttḥerrikemt-tt, sinon ad teṭṭeɛ. Donc, ad teẓremt amek i d-teffeɣ. Donc, ma yella teẓramt-tt ẓidet, tzemremt ad tesneqsemt 50 gram nniḍen n sskeṛ. Dayi tzemremt ad tesneqsemt. Donc, i tid i yebɣan ad tkunservint, ad teǧǧent aṭas deg placard. Donc, ad d-terfemt les pots akkagi, neɣ ilaq ad ilin n ddjaj akkagi. Ad tent-sterilizint, donc ad tent-tesserkmemt 5 ama d 10 dqayeq, ad rekment deg waman. Ad tgemt ɣur-s la confiture, ad s-terremt akkagi tadimt, teswenɛemt. Ad d-trefdemt abeḥnuq azedgan. Donc, ad kent-id-mleɣ kan amek. Txedmemt akkagi abeḥnuq azedgan, ad tcuddemt. Cuddemt, teswenɛemt-as acuddu. Voilà, akkagi akken ur t-ikeččem ara ubeḥri. Tzemremt daɣen ad d-trefdemt tacemmaɛt, ad tt-tceɛlemt, ad tessefsayemt ccemɛa-nni sufella-s, ama yeččur akk akkagi sufella, ad iɣumm i wakken ur t-ikeččem ara ubeḥri. Voilà, normalement nniɣ-akent-id kullec. Donc, ssarameɣ teɛǧeb-akent la vidéo-agi. Ur tettumt ara ihi, encouragez-iyi deg les commentaires, xedmemt-iyi-d j'aime. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi.